No entiendo. No entiendo nada. No entiendo. No entiendo esto. ¿Qué pasa? Eres Axel para Twitch. Pero ¿y los que estáis aquí? Me pasó la semana pasada. No me cargaba tu stream. ¿What? Pero solo el mío. Solo el mío. ¿En serio? Son errores, pero escúchame, rayo, O sea, no entiendo nada. Vale. Tenemos dos. Ah, esta es la que quiere que la mires. Pero no me ha dado tiempo a mirarla, ¿no? ¿No me ha dado tiempo a mirarla? ¿O sí me daba tiempo a mirarla, tío? De verdad, tío. No me ha dado tiempo. No me ha dicho nada, ¿no? Solo ha dicho... Bueno, no sé qué coño ha dicho, pero no me ha dado tiempo a girarme. Ay, de verdad. Vale, no pasa nada. Es un intento, tengo 5, calma. Es que es muy rápido, son muy rápidos los intentos, porque como muero pronto. Apaga. Me ha pillado. Apaga. No me apaga. No funciona. No funciona. Otras 90 lleva 11 meses de sub. Era bait. Es... Sí, hombre. No tengo agua, yo quiero, no puedo regalarla, quiero para mí. Se supone que Mary Jane iba a volver en unos días, pero aún no ha aparecido. Es probable que le haya pasado algo terrible. Dolores ha muerto deshidratada. Ted ha muerto de sed. No hemos podido llegar. Estas son nuestras últimas palabras. El mejor consejo para quien lea esto es... texto ilegible.